Hello guys, matong adlaw ng tanan. So kung adlaw day guys, dakos kasada dakong silanan ko mga kukura. Mambalik na ko si Boron. Sakit tapos daghan, gabi nagilak-hilak tapos lipsi. Mangipo sa kudari kay maliit na tong usa. Good. Awo. Ini dah mau rota gumai. Ini nama telok. Tapal. Teka na guys. Ato ko speed kas og na ba. Rang katuwam din yung ukra. Awa na. Manigi panguaan gapon. Gray ko. Anay tagsa, sayang. Naghilak-hilak na puslik si gabi eh. Mingaw na po guys. Sa umaning pobre naman ta. Balik po ta. Darin tang plano na danis ni okrahan. Katire maning jota. Makuhan ko gamay. Butang agtindahan. Okay. Arong og
Narbaho ko na kalingawan si Lexi. Nanay. Kaya na mga tindahan dari. Di kada palit na mo. Way tao. Great. Welcome back to Cebu. Kawa, lapos luwag. Kanira eh. Sige, ka na ni buto-buto. Di batang sig sunod-sunod lang. Mas pultahan si Barol. Violet. Gimingaw ka na, be, kaya wala kayo paak. Oh no! Oh no, lagi. Ang puti, no lang naman. Uno, dos. Oh no. No, it's yucky. Oh, it's dirty. Nalata naman yung sili. Char. I saw you, Mark. Excuse me. Wala size naman siguro. Awad ko! Nawa, kaso na lang ko. Wala size naman siguro. Wala size na ba? 16. Special? Wala mo pasok ka. Ginuman di special. Duha. Aray ko! First day of school ni Violet karon ganina rin. Kag-uno diya, Violet. Where is that the cubes? Ang sisida na diha, Gail, na pag ganihawag to. Basig di sa mukha kang rin kuhan, bating mo lang. Joey, come here.
nagluto-luto. Grabe, kabuhi ito kung ganas barko eh. Sabi ko din ko kaabot tibo. Grabe bad. Asingan ni daan ko rin bukaw. Simplado na. Hey! Ganda kan. Pay, be. Dagang saging ginadaghan. Nahinog, nag-uban. Awang patutong. Lah! Ano to? Careful lagi. Nabangga agidang. Sakit ka dito. Ano sakit ka dito kaysa sa amin? Napajak? Sa ano tang ate haron? Lain na ba sa ating mapajak-pajak na kay kitip sa ngilan? Cak, kayo mo na. Di mo juk? Diop dyan lo, Iraman. Bigil na. Okay na. Masa naman po na yung kayo na sa matsumad mo ka? Ouchie! Ano lagi? Murag kiti-kiti. You behave. Stop. Sit down. Sit down. Yuk, sit pa pala eh. Mga nakalitambak mga bata, mga gamit bunot-bunot. Hindi mo tagang. Araw diri jang hawo jang kogod. Kisa sa mga lumpot. Ketawa mo. Putita rin mau bukto. Magbalik. Aray ko! Sakit! Violet! Atong banana kyuhon ng saging ugma. Papritohon. Mahog ka na, Violet, ha? Hindi ka magtagam, ha? Magic sarap. Dihatid ni Ate sa yung airport. Ay, dilat ka niya.
Sorry. La. Lakam kas ati apa lagi yang lakam? Tabangers. Oh, kada produk ya. Silly. High five. High five. Rick. Saan mo yung gusto na dito? Apaw na Violet. Ning apaw na. Patagkang kwaan o unod kay di ka mukaan o sa isabaw. Uno lagi. Mantay di ka mukaan na. Come on, guys. Eat na, Violet. Jusig pag uno-uno diha. Finish.